Adissiatz, brave monde, vos soate la benvenguda dins queu novèu numerò d'Eveniments. Uei, sem dins lo departament de las Landas, dins la miraudiosa arena de Dax. Vos perpause de viure coma ieu l'espectacle Landa Emocion. Qu'es un espectacle, Landa Emocion, qu'am tostemps pensat que calè díser a la gent com nosauts ací que vivem. E entà díser, lo melhor qu'es de har un espectacle. E alòrs que pr'amor d'aquò, dab lo Nicolas Vergonzana, qu'es un tipe terrible, aquò. Lo Nicolas qu'a avut l'idèa de díser aus amics que vam har quauquarren, son pas professionaus, que son, qu'atenem arríser, de passar un moment tots amassas. E que vam har un espectacle, donc que i aurà la corsa landesa, sabes, dab las vacas qu'ac vam véser totara, e dab los taus tanben. Es pro coneguda, ouais. Dab los sauturs, los escarturs, tot aqueth monde, que vam har véser com i avè los aulhèrs qu'avèn un parelh de tiancas entà anar véser com que's passava dab las aulhas. E tot aquò, e alavetz que i aurà tanben lo shivau, lo ponei landés, ende muishar a la gent com que vivivan d'auts còps e com que vivan adara dab la hèsta. Pr'amor, sabes, nosauts, lo trabalh, que n'es pas lo nòste mestièr, que som vasuts e tot de la vita qu'ac hèm ende har la hèsta, que som hestaires com n'i a pas nat en aut lòc. Coma podètz zo veire aquí, per lo moment, la pista es voida. Lo sable es molhat per una melhor aderéncia de la bòta, mas tanben daus artistes presents d'essai per lo espectacle. Alors, tu ses bergier de profession, mas tu ses tanben bergier dins l'espectacle Landa Emocion. E que tu pòdes me parlar de tota aquela jovèlha aquí? Ah, oh, alors, jo que hè partit, qu'ai la chance de har partit de l'espectacle Landa Emocion, e que i a ua landesa, pura landesa, ende sauvar la raça, qu'èra en perdicion dans les années 80, e adara que remonta dab l'écopâturage, lo espectacle, tot aquò, e las aulhas que n'i a de mei en mei, e que pr'amor d'aquò, dab lo espectacle, que se permet de har montar un pauc mei l'espècia, parce que es ua espècia un pauc delicata. Tu de montrar tot queu caminat dins un espectacle destinat aus toristas, au monde d'aquí tanben. Ah, oh, açò qu'es beròi de poder har véser tot aquò dens un espectacle, entre lo shivau, las aulhas, tot, los gemurs, los escartèrs, tot, e aquò qu'es beròi. Mai qu'una passion, qu'ei una economia que fa trabalhar un fum de monde. Dins las escòlas de corsa landesa, mas tanben daus artistes coma aquí lo espectacle Landa Emocion. Soi Lucien Loreda, soi vaquèr en una ganaderia de corsa landesa, que m'ocupi de las vacas tà har corsa. Ua corsa landesa qu'es un espòrt gascon on vam véder òmis que van escartar o sautar vacas tà esquivar la carga d'ua vaca. Vam véder escarts, sauts, qu'es un espòrt, un espectacle tanben hòrt, hòrt, hòrt famós aciu en las Lanas, en lo Gèrs tanben, en la Gasconha, e qu'es ua passion, qu'es tot un ecosistèma, com disem, pr'amor qu'i a ganaderia, los elevatges de las vacas, qu'i a quadrilha, las equipas d'òmes, e qu'i a los organizators, los clubs taurins, los comitats de las hèstas, de los vilatges, e qu'i a tanben ua escòla tà aprene a escartar, qu'es la Federacion Francesa de la Corsa Landesa, a Mont de Marsan, qu'es un espòrt reconeishut tà lo Ministèri deus Espòrts e de la Jeunesse e des Sports. Es pas un mestièr, qu'es ua passion tà tots los òmis que son en aqueste monde, e ne viven pas de la corsa landesa. Vòstra emission eveniment consacrada a la cultura landesa ei Saubat. Qu'ei en companhia de los gojats de l'Ador que vos lèishi e vos disi a lèu lèu sus ÒCtele.